Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin lemna hi kit uvin, koitabang hiche channel hi subscribe nailou na um le subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang notification chu all a koi le chun, video thah hung ki upload cheng le nana mu jing thei ahi. Aban le thusoh ho hi alhingan het nom ahile hiche video ho hi achaichan ana ven ti jong chu kan tep nom hin tin, tuni a hi Burma chungchang ana sei kit u hitin, Burma hi aboi lheh in, chule tuchan a hi, 1st February a patna tuni chan a mithi hi 598 alhing tai tia jong chu AAPP a kona mu ahi. AAPP full form chu phat masa a jong chu ina sei tauvin, Assistance Association for Political Prisoner tia amaho record dungjuia chu ihin sei jiu ahin, tuni chan a hi mi 598 athi tai ti jong chu ga het thei ding uva kan sei hin tin. Tuni tarik 8 April 2021 news a kimu dungjuia chu April tarik 4 ni a, administration office ana hal nauva meiphel a pang gollhang khat Ko Aung Peng kiti kum 30 ama jong hi, sepai custody a kona thina ana toh e ti jong chu news a kona mu ahin, a inkoteuvin asei be nauva chu ama hi anung lang ho jong hi chema kisutna jong aumin, atahsa jouse jong hi kijepna lim ho jong aume tia jong chu ana sei uvin. Hiche atahsa ho jong chu hoitah a acheck uva ahile anung lang hihen lang amalang hijongle kikhui dim, kikhuina hi dimset dan a asei uvin. Hiche alim hi, hiche YouTube ma vang hung kikoi theilou ding ahin, ahinla itiham khat na navet nom uva ahile, Facebook group ma chu hin post inge katin, hichea kona chu alim ho jong chu nana vet thei u, amin toh akum toh hin koi inge katin, hiche dungjuia chu eiho Kuki Channel Facebook group ma chu nana vet thei u ahi ti jong chu kan hetsah hin tin. Aban le hiche athipa hi sepai ho report dungjuia chu alhoh a thisan lutna, chule, gari ahung, car khat a blast a chu, car khat apohkeh a chu, hichea chu alungchang hi, asuhsetna hi, a damage ahi tia jong chu ana sei uvin, ahinla, a inkoten asei nauva chu, hiche ho vang chu katahsan pouve, ajeh chu akitohkhahna, khutia nasatah a kitongkha jong ahipon, police hon amatna jong chu hoitah a chat theina lai ahi ti chan geiya chu ana le donbut kit un, ama hi ivetna hile chun atahsa ho hi vet jou umlou ahin, akikhuina saotah a, anung lang hihen lang amalang hijongle hita chu kikhuina dimset jeng ahi. Mi khenkhat in aginchatna asei nauva chu amaho organ ho jong hi alahdoh uva sepai ho hin akijoh jiu ahi, China ho hi, China ho koma ajoh jiu ahi tia jong chu ana sei uvin. Ahinla hiche hi a proof kimu tahtah lou ahi jeh a chu, hiche chu kingo ngam chet lou ahi. Tuhin China Embassy le Myanmar Shadow Government ti akihoulhah nau ana ve kit u hitin, amaho Myanmar ho hi, Myanmar a CRPH ho le NLD te hi Shadow Government tia jong ana phoh pan tauvin ahile, hiche iga vet nai le chun democracy ana muna diu hi hung nai jep tale chun kilom thim jeng tan, China Embassy hin tu chunga hita mipi lang ho ana houpina hi amasapen hinalai ahi tia jong chu news in ana seijin. Hichea hi China ten CRPH ana houpiu hi CRPH member seh seh hilouva, NLD lamkai lawmaker ho jong chu ajaove ti jong chu news in ana phongdoh in. Hiche phone call a akihounauva jong hi China ambassador in aseina a chu tua, Burma gam boi dan hi China doi dan jong ahipon, China in jong hiche tobanga thil lhung ding dan jong hi, ana kihe masa pon chule hiche ho tobang alhun jeng hi China in jong phamo akisa lheh e tia chu ana seiyin, ahinla asei be kitna a chu China in, Burma sunga investment hung kibol ho le, citizen um ho, ati chu China a um ho, amaho hi, ima lo hih uvin venbit theina dinga, hitia chu kihouchamna nei u hite tia jong chu ahin sei uve tia hi news ana hetsah kit uvin ahi. China te hin gah het thei dinga chu China hiche ambassador te hin tua hi akichat dan u hi mipi ho hin a pipeline ho jong chu attack abol pan tauve ti chan geiya chu, thulhutna kona chu mu ahin, hijeh a chu, tua hi China jong hin mi 300 val lang hi, hitia mipi ho, civil ho hetlouva hi camp thum langa hi akoi uvin a pipeline hon hi hoitah a ventupna anei uve tia jong chu, mipi ho a kona jong mu pan ahitan, chule mipi ho hin attack a aga che got teng ule hiche pipe hi aga attack got teng ule hiche China sepai ho chu ana mu kha dan u ahin, hijeh a chu news a kona chu phondohna jong ana nei kit un ahi. Military coup ahung kipatna patna hi tuchan a China factory asuhset mong mong u reng, Yangon sung seh seh a asuhset u jong hi 32 lang hi alhing tai tia jong chu phondohna ana nei uvin. Hiche bana chu military hon, factory anei ho ahilouleh anei agou ho jouse hi, civil mi hon hin tua hi attack abol uva hitia hi asuhset set ding u jan hi a jong chu ina sei tauvin, telecom ho vel ana attack na ho jong ina sei uvin, aban le, na sepai nin, shopping mall anei ho jong, ana halhah peh uve ti ho chan geiya jong chu ihin sei uvin ahile, mipi ho cha dan hi tua hi China te hin avet uva ahile, akicha thim hi di dan ahi tauvin, amaho pipeline jong hi a safe tapoi ti hi, tahsanna anei tauvin. Hijeh a chu mipi lang ho jong hi hou phat angai e tia hi pan ana la ahi tia jong chu news chun ana sei be kit. Chinese Foreign Minister in aseina a chu Wang Yi kiti pa hin aseina a chu hiche Burma sunga ipi thu um jongle China le Myanmar friendship hi isuhset lou diu, chule, ichan hama China in jong hung kikithopi ding ahi tia jong chu ana sei e tia chu news a kona chu mu ahi kit in. Chule CRPH in asei bena a chu hiche coup ahung kipatna patna hi Beijing a hi CRPH in thumvei letter ana kipe ahitan, Chinese government hi Burma mi ho langa hi pang hen lang military ho hi panpi da hen tia hi thumvei letter ana kipe ahitai tia jong chu ana sei kit in. CRPH in asei bena a chu China te hi Myanmar military ho toh hoitah a apankhom uva coup ana semdoh nau hi fail ahitan, tua hi UN Security Council a hi meeting a um a itiem khat a ahin tin kit uva, amahon hiche hi dodalna ahin nei kit uva ahile chun hichea China property ho jouse Myanmar sunga um ho, oil pipeline, gas pipeline ho hihen lang, oil ho hihen lang, factory ho hijongle, hiche ho jouse hi kihaljah ding ahi, kisuse gam ding ahi tia jong chu gihna ana nei kit uvin ahi. Chule Yangon khopi sunga Myanmar largest city ti chu khopi lenpen a hi mun sagi ho a hi bomb apoh e tia jong chu news report a kona mu ahin, hiche hi jan hi a poh ahi. Hiche chu ahile amun ho hi hin veu hitin, Yangon a kona hiche ho hi thil, hiche thilsoh ho hi um ahin, khat chu ahile Yangon including state own office, military cantonment kom ahi tia jong chu aseiyin, khat chu ahile shopping mall a, hiche Wednesday ni a chu ana poh ahi ti chu tuni Thursday ahin jan hi a chu ana poh ahi ti jong chu iga het thei ding uva in sei u hintin, aban le mun thum a apohna ho kit chu ahile chun cantonment area mama akom lah a Pagoda kitina mun khat na hi apoh kit in, khat chu ahile hiche Dagon Township kitina mun a hi ana poh kit in, aban le hiche akom vel a hi hita chu mi tampi akitongkha ahilouleh, dukan se, in se ti ho hi aum behseh poi tia jong chu news chun ana sei kit in ahi. Hichea hi mi nasatah a boina atoh uvin, ajeh chu Yangon hi gahet thei dinga chu sepai hon a control na pen u le sepai ho khutnoiya umna pen ahin, hijeh a chu hichea hi sepai hon nahoitah a mi ho aventup uva, aban le aboi kitna khat chu hiche thilsoh ho hi curfew laitah le soh ji ahi ti jong chu gahet thei diuva in phon u hin. Ihet thei diuvin gasei be kit leu hen. Tuesday ni a jong chu military ho bus khat ahalpoh uve ti jong chu ina sei tauvin. Hiche ana halpoh peh uvin, hiche jong hi bomb a kona hita chu ahal lhah u ahin. Aban le hapta masa a jong chu hichea military ho shopping mall ho jong ana hal lha uve ti ho jong isei uvin ahile. Tua hi mipi ho hin pan nasatah a alah uva bomb ho, thal ho hi kisem thu uva, hita hi military ho hen lang China ho a hijongle amaho property kiti mong mong hi venom talouva ahal lhah thu thu uva, asuhset peh peh jeng jeh uva hi, China ho jong hi tua hi kicha uva, agamsunga um mipi ahilouleh a factory ho jong hi a safe talou dan hi amu uvin, hijeh a chu tua hi China government ho jong hi hung le pan dan deuva hi mipi ho chun ana sei kit uvin ahi. Chule Burma sepai ho hin tuchan a hi, nurse hen lang, doctor ho hen lang, student ho hijongle tuchan a hi ahol u hi anga dih nai pouvin, hita chu kiphinna akhoh ta dungjuia hi doctor ho le nurse ahilouleh doctor simlai chapang ho hiche ho sese hi aha bol dehset un, mun chom chom a hi hita chu ahol jing nalai uve ti jong chu news a kona mu ahin, amaho ti talouva tua hi, NLD leader ho jong ijat ham khat ana thau aban le hita chu military dodal ho hi aban ban cha hi akaidoh uva atha atha jeng u ahin, tuni chan a, sepai hon amat mong mong mi hi 3000 alhing tai tia jong chu ana sei kit uvin ahi. Mi kimat be na hi ahung tam cheh cheh jeng tan, chule, medical student hi hen lang ahilouva ahile doctor ho hiche lou le ai them ho mong mong jong hi aban ban a hita hi amat be be jeng u ahin, hiche ho demna a hi mipi ho hin amaho platform lenpen, mipi hon khovel pumpi a mi ahetsahna platform lenpen Facebook a hi, hitia hi social media ho a hi, thil ajih uva, journalist ho hi thil athot uvin, aban le publish nasatah a hita chu demna ho, government demna ho hi ana pe jing uvin, amaho tup le doi ti ho hi slogan jat chom chom hi ajih uva, media ho hi ahetsah jing uve ti jong chu iga het thei ding uva kahin sei hin tin. April tarik 7, 2021 ni a news kimu dan dungjuia chu tua sepai le civil kiboi laitah a hiche lang Shan State lang ho hi amaho le amaho kikah a boina aumin, amaho le amaho mi kikah a hita chu, kithatona, in kihalpeh tona jong ana um e tia chu news a kona mu ahin, hichea kiboi ho chu koi ham iti ahile, Namtu kiti, holoi toh, tua Northern langa Shan State ho Palong kiti lang hi ana boi ahi. Amaho le amaho kiboi ahi, hichea hi sepai ho jaolou Panlong le, Namtu ti lang ho hi, amaho kidou to ahiuvin. Hiche news in asei bena a chu mi 1000, local mi 1000 lang Namtu ho hi hita chu ajam uvin, akhova jong hi aum tapouve tia jong chu ana sei uvin ahi. Hiche akidou teni hi ahile, armed force gelgel ahiuvin, amahon jong hin armed force anei veve u ahin, armed force khat te chu ahile RCSS akiti in, hiche chun Restoration Council of Shan State akiti in, khat te chu ahi kit na ahile TNLA, amaho hi ihet kha diu katahsan in, Tang National Liberation Army kiti ahiu. Amaho hi kiboi u ahi, amaho le amaho kah a hiche boi ahin. Jan hi a comment a jong chu nin dong uvin KIA ho le, KNU a kikap to e nati uvin, hiche chu hilouvin, KIA le KNU hilouvin, hichea hi RCSS le TNLA ho joh hi ahi ti jong chu ihet thei diuva kahin sei nom hin tin, Hichea amaho ni hi ethnic armed group a jong hi jao ahiuvin. Ahivanga tua hi 29, March 29 ni a pat na chu amaho hi agam u kichu a, hitia chu ana kiboi u ahi. Hiche akiboina mun pen u chu ahile Namtu kitina kho a chu ana boi pan u ahi. Amaho hi Namtu kho a hi in 20 lang hi ana hal hah u ahin, hichea hi mi tampi hi ana galjam uva, hitia chu akho kom uva hi ga galjam uva, Panlong village a hi cheng u, hiche Panlong village a hi ga kichondoh u ahi ti jong chu iga het thei ding uva kan sei hin tin. Aban le news reporter hon RCSS te adohna uva chu hiche RCSS information officer chun asei bena a Major Khamsan in aseina a chu hiche kinahna hi TNLA in ahin pat masatna ahin, amaho hi Shan State Progress Party ti ho hi toh pangkhom uva, hitia chu hiche laiya Mansan kho hi ana attack masat u ahi tia jong chu ana seijin ahi. Ahinla tua anoi langa TNLA te ana doh kit nauva chu TNLA information in asei kitna a chu Monday ni a chu hiche RCSS te hin in 15 Panlong village a hi ana hal hah jeh uva, hitia chu hung kipan ahi tia jong chu ana sei kit in ahi. Ahinla tuchan a hi koi joh hi athem ham, koi joh hi amo ham ti vang hi akihe chen naipon, ahinla amaho boina pen hi ahile gam kichu ahiu ti jong chu iga het thei ding uva halkhat kan sei hin tin, amaho ana kiboi nei 2015 a jong chu ana kiboi, aban le 2016 chan geiya jong chu hitia chu ana kiboi topi ahi. Eiho le isopi Tangkhul ho tobang bang ahi ti jong chu iga het thei ding uva kan sei hin tin, hiche hi Burma military le civil ho kiboina ahipon, amaho civil mi le civil mi kikah, nam khat le nam khat kiboina kikah a, hitia chu armed group khat le armed group khat hi kikap to ahi ti jong chu ihet thei ding uva kan jaosah hin tin. Hiche chan chu tuni Kuki channel a iga sei thei u hin tin, itiham khat na news athah ahung kimu be ahile jinglang le hin sei kit diu ahitai. Hiche chan chu hitante, kakipah e.